Buenos días a todos, mi nombre es María Paz Sepúlveda, soy chef profesional y estoy aquí el día de hoy para enseñarles a preparar un postre muy rápido y sencillo que se llama pudín cremoso de chocolate. Los ingredientes para preparar este pudín son café expreso, azúcar rubia, una cucharadita de café soluble, vainilla, maicena, leche, puede ser entera o semidescremada. Y el ingrediente principal del día de hoy es un chocolate de buena calidad al 70%. En esta ocasión vamos a trabajar con chocolate Maranque, que es un chocolate que proviene de la Amazonía, es un chocolate de muy alta calidad, artesanal y es un chocolate con un alto valor nutricional. Tiene muchos antioxidantes, es bajo en azúcar, tiene un sabor muy agradable y es un producto altamente nutricional. Para comenzar nuestra preparación necesitamos una olla mediana con el fondo grueso para evitar que nuestra preparación se nos pegue o se nos queme. Y en la olla vamos a colocar los siguientes ingredientes. Vamos a partir colocando la leche, el azúcar, y el café en polvo. Batimos todos los ingredientes hasta que se disuelva bien el azúcar. Cuando el café en polvo y el azúcar ya se encuentran disueltos, agregamos 70 gramos de chocolate Maranque en trozos para ayudar a que se derrita un poquito más rápido. Y batimos lentamente para que se vayan incorporando los ingredientes mientras el chocolate se va derritiendo. Vamos viendo cómo lentamente nuestro chocolate se va derritiendo. El fuego tiene que ser fuego medio a fuego bajo para evitar que el chocolate, que es un producto muy delicado, se pueda quemar y pueda amargar nuestra preparación. A continuación colocamos un cuarto de taza de café expreso o pasado en un bol. A ese bol le agregamos la vainilla, una cucharadita aproximadamente, y agregamos nuestra maicena, pero muy despacito, y a medida que la vamos agregando vamos batiendo para evitar que se nos formen grumos y se disuelva bien la maicena. Cuando ya tenemos nuestra maicena disuelta en el café y con la vainilla, la agregamos a la preparación de la leche y el chocolate. También la agregamos lentamente, creando un chorrito. Y comenzamos a batir aproximadamente unos 4 minutos hasta que consigamos una mezcla suave, sin grumos y espesa. Una vez que la mezcla ha espesado y ya tiene una consistencia suave y cremosa, lo retiramos del fuego y lo enfriamos un poco para poder colocarlo
en el recipiente que hemos elegido para servirlo. Listo. En esta ocasión yo he colocado el pudín, en una copita personal. Pueden hacerlo en Pyrex o en una fuente más grande, dependiendo cuántas personas sean. Finalmente, esto ya está frío, se ha formado una costrita encima, lo que nos indica que ya ha alcanzado la temperatura necesaria. Y para finalizar, lo vamos a decorar. Se puede decorar de la manera que ustedes quieran, con los ingredientes que ustedes quieran. Se puede decorar con unas rajitas de canela, se puede decorar con azúcar impalpable, con chocolate rallado, etc. En esta ocasión yo voy a utilizar un poquito de crema de leche, chocolate rallado y, para darle un poquito de color, unas hojitas de hierbabuena. Y ya está listo nuestro pudín de chocolate. Que lo disfruten. Bueno, y esto ha sido todo por hoy. Los animo a que preparen este rico y sencillo postre en casa para que lo disfruten con amigos o en familia.